Thank you so much guys for the support on my previous video. So that video has crossed more than 1300 views and honestly for someone who has just started this channel, so ये मेरे लिए काफी बड़ी बात है. And if you haven't watched the video yet, तो मैं उसका लिंक आपको आई बटन में दे देता हूँ ताकि आप जाके देख पाओ. एनीवे आज बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में. सो मोस्ट पीपल नो व्हेन टू बाय स्टॉक, वेरी फ्यू पीपल नो व्हेन टू सेल इट. एंड ऑनेस्टली मैंने भी ये खुद मिस्टेक्स की थी. एंड ट्रस्ट में बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स ये एक्जैक्टली सेम मिस्टेक्स रिपीट करते हैं. सो इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू गिव यू अराउंड 7 पॉइंट्स विच कैन हेल्प यू टू अंडरस्टैंड वेदर अ स्टॉक इज स्टिल वर्थी होल्डिंग या फिर उसका फ्यूचर रिस्की होने वाला है. सो मेक श्योर यू वॉच दिस वीडियो टिल द एंड एंड सब्सक्राइब टू विवा वेंचर फॉर मोर कंटेंट रिलेटेड टू स्टॉक मार्केट. एंड लेट्स कीप अ स्मॉल टारगेट फॉर दिस वीडियो. सो कैन वी हिट 30 likes or more on this video? Point number 1, the sales and profit are not growing. So the first thing I personally check now is sales and profit growth, because at the end of the day stock price तभी grow करेगा जब आपका business grow करेगा. So if the sales and profit are falling continuously or stable for many quarters, then it has become a warning sign. And honestly बहुत strong company का growth भी slow हो जाता है because उनका business slow हो जाता है. For example Relaxo Footwear, Asian Paints, Havells India, some IT's company. So एक टाइम पे ये कंपनी अमेजिंग रिटर्न देती थी जब इनका बिजनेस अच्छा था, बट जब ग्रोथ स्लो हो गया तो इनका स्टॉक का प्राइस मूवमेंट भी स्लो हो गया है, बिकॉज इवेंचुअली मार्केट ऑलवेज फॉलो द अर्निंग ग्रोथ. Point number 2, market sentiments change. So sometimes even strong stocks fall because overall market sentiments become negative. For example, Russia-Ukraine war, US-Iran tensions, crude oil price increases, inflation fear और Strait of Hormuz issue. So ये सब चीज मार्केट में fear create करती है and honestly उस टाइम पे फर्क नहीं पड़ता है कि आपका स्टॉक कितना strong है. Even global leaders and policies can move market heavily. For example, when Donald Trump talked about increasing tariff on certain sectors like pharma, so many pharma related stocks become volatile. Point number 3, management revise the future guidance. So this is something many beginners ignore. So management is basically the backbone of the company. So अगर business के अंदर कुछ negative चीज हो रही है तो सबसे पहले management को ही पता होता है. So that is why the investors should pay close attention to the management commentary and future guidance. And one of the best place to understand management thinking is through the con calls. So because during con calls management talk about the future growth, risk, business slowdown, sector challenges and company's expectations. So we have seen this many IT companies also where management reduce फ्यूचर गाइडेंस बिकॉज वहां पे स्लो डाउन का काफी डिमांड था एंड उसके बाद स्टॉक प्राइस में काफी नेगेटिवली रिएक्ट हो जाते हैं. सो समटाइम्स मैनेजमेंट कमेंट्री इटसेल्फ कैन बिकम एन अर्ली वार्निंग साइन फॉर द इन्वेस्टर्स. Point number 4, promoter holding reduces. So if the promoter continuously start reducing their stake in the company, then the investors would at least pay attention to it, because promoter know the business very much better than us. And honestly अगर promoter का confidence company में कम हो रहा है तो investors को भी alert हो जाना चाहिए. So now obviously every promoter selling is not negative, but sometimes promoters sell their shares for expansion, a personal reason for funding requirement. But if promoter holding continuously keeps reducing for many quarters, then it can be a warning sign. For example, company like Gensol Engineering created a huge concern among investors after multiple negative development. So इसलिए promoter activity को भी completely ignore करना नहीं चाहिए while investing. Point number 5, too much debt. So debt is not always bad. So even big businesses like Adani Group uses debt for expansion and growth. But the problem starts when debt become too high. So suppose you already have a huge loan on your shoulder, then आपको हर महीने EMI भरने का भी pressure होगा. So same thing happens with the company also. So if the business slowdowns and debt is very high, then the company starts facing pressure internally, because too much debt can become risky during the market conditions. Point number 6, negative cash flow. So this is one point which many retail investors completely ignore, and honestly मुझे समझ नहीं आता है why so many people are not aware about this, because cash flow is actually one of the most important thing in any business. So many companies show good profit in their result, but barely anyone check their cash flow. And remember one thing, business सिर्फ profit के नंबर पे नहीं चलता है. Business actually runs on cash. कंपनी को सैलरी देनी पड़ती है, एक्सपांशन करना होता है, डेली ऑपरेशन चलाना होता है एंड डेट रीपेमेंट भी करना होता है. सो फॉर ऑल दीज थिंग्स दे एक्चुअली रिक्वायरमेंट कैश. अगर कंपनी का कैश फ्लो नेगेटिव या वीक रहे देन कंपनी फाइनेंशियल प्रेशर फील कर सकती है एंड ऑनेस्टली लॉन्ग टर्म के लिए एक डेंजरस साइन बन जाता है. सो दैट इज व्हाई यू शुड ऑलवेज चेक इन अ कंपनी वेदर दे आर अर्निंग गुड कैश फ्लो और नेगेटिव कैश फ्लो. पॉइंट नंबर 7, वेरी हाई पी रेशियो. सो समटाइम्स हाई ग्रोथ कंपनीज बिकम टू एक्सपेंसिव एंड ऑनेस्टली यही जगह पे बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर्स फोमो में एंट्री ले लेते हैं. फॉर एग्जाम्पल स्टॉक्स लाइक डिक्सन टेक्नोलॉजी, कल्याण and Newgen Software. So these companies have seen massive rallies and very high valuation at different times. Now obviously high P does not mean that the company is bad, but if valuation become too expensive, then even one small negative news, slow growth or weak result can heavily impact the stock price. और इसी वजह से कभी-कभी strong companies भी correction face करती है. So that is why investors should not only focus on the growth but also on the valuation. Point number 8, fraud or regulatory issue. So this is one of the biggest warning sign in the stock market. So any fraud, government issues, RBI action, SEBI investigation
recession or serious regulatory problem can destroy the investors' confidence completely. For example, Gensor Engineering crashed massively after the fraud-related concern and negative news comes out. So recently, even HDFC Bank reported some fraud-related issues in some cases. Now, obviously, that does not mean the company is bad, but these events reminds investors why management quality and governance matters so much in the long-term investing. Final message, and honestly, ये वीडियो कोई fear create करने के लिए नहीं था. Losses are the part of investing. Even I made some mistakes, but slowly experience को एक important चीज माना जाता है. So buying a stock is important, but knowing when to sell it is equally important. Because sometimes एक गलत स्टॉक को बहुत ज्यादा होल्ड करके रखना भी काफी सही नहीं होता है. So before investing in any stocks, always ask one question: what if things goes wrong? So if you found this video helpful, then make sure to like and subscribe to View Venture for more content related to stock market and investing. And let me know in the comments which stock taught you the biggest investing lesson. Thank you.